74, 75. Okay? Ninkimanya. Kwonka omu sande ibiri purezidenti ariyo naaza kubugana aba tiimu y'amajaani. Kandi sente zaanyu niziza kushashurwa. Abantu ba Kanungu niinyenda kubahuumuriza kugira ngu purojekiti y'amajaani egi gavumenti ekagiteekamu sente nyingi munonga kandi teragiikirize kufa. Neeza kugwa, neeza kukorwaho, seedlings zaanyu niziza kushashurwa kandi abantu nimuza kutebeekana. Eky'aha muheru, nimbashaba, nitubaasa kujooga kakye puroguraamu za gavumenti, Kwonka haine omuntu w'enyima ou zikuyamba. Nabugaine nyowe abantu abakugira ngu parish model ni busha. Well, nebaasa kuba busha kwonka aha muntu ogwo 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 ow'enyima kandi tukiza kusinga akaruuru bebuuze ei tukukiiha. Nitukiiha ahari abo abu bakugira ngu bo miriyoni egyo tihaine eki yaagasire. Itwe nitumanya omuntu w'ahansi. So abantu ba Kanungu nahurira harimu kobwo barikusha ngu ensi nenda kuhwaho muhurire muhamire omwami James abantu abayambire n'okukireho n'aba NRM. N'aba NRM nibayambire kandi NRM nemuhereza ekitiniisa nemusiima ebi akozire n'obu nabaasa kuba politically atakwikirizangana naitwe Kwonka n'omuntu ou otakudiscountinga contribution ye to national development. Kandi ninkirizangana na Honourable Salamu na team, my sister orikumanya ngu I admire her so much and I respect her so much. Ekintu kya Besigye nakyo message nagihurira ninza kugitwara. I will take the message. Ahabw'okuba. Itwitwe, and, and the president has also been clear, Bishop, and I watched Reverend Agaba. I think what is very important is for us to demand a fair and expeditious trial. Kugira ngu government erikugira ngu eine obujurizi ebureete buteho. Wakireeba? Then na Besigye orikugira ngu tarabikozire nawe agarukemu omu mwanya gw'okugira ngu aa murekure omuntu murekure omuntu okashanga ngu bakaba bamukomiire busha kandi bo bari bari kugira ngu baine obujurizi. That's, that, that's a difference. So I join you, I join you ninkirizangana niimwe and the president also has made it very clear. I was discussing it with Honorable Jim ngu trial ya Besigye erahukeho kugira ngu obujurizi obu government uh, mwenu ndikwendera nenda kusiima Mum Peace kukusiima munonga Ahabw'okureeberera Omwami James. You cannot succeed okahika aha level ya James otaine stable family, otaine strong wife behind you, otaine all James's children. They are very strong, legacy ya James neeza kugumaho. I have a very very strong conviction. Nitukusiima ahabw'okutukunda na n'ezo embabazi zi James yaabaire naaha, ezi sente zoona ezi atuura naabaha abaire atakumwikiriza ku akaba atakuza kuzibaha. So mureke nawe tumusiime munonga kwikiriza ngu omushaija we abe efura. Na n'ebyo ka nshome message ya president shana omukuru maguru ningira ekintu ky'enguudo ninkiriza nga na niiwe oru oruguudo naarurabamu. I totally agree with you. And for Kigezi, we have now focused on tourism roads. Kigezi is going to benefit very, very big in tourism roads. Honorable Kwizera, Honorable Kaberu.